Kapiluvacha evam kritamatir garbhe dasha masya stuvan rishihi sadhyakshipatya vachinam prasutyai sutimarutaha. Kapiluvacha evam kritamatir garbhe dasha masya stuvan rishihi sadhyakshipatya vachinam prasutyai sutimarutaha. Kapiluvacha evam kritamatir garbhe dasamasya stuvan rishi sadhyakshipatya vachinam prasutte sutimaruta. शब्दार्थ कपिलुवाचा भगवान कपिलले भन्नुभयो एवं यस प्रकार कृतमति इच्छा गर्दै गर्भे गर्भमा दशमास्य 10 महिने स्तुवन स्तुति गर्दै ऋषि जीव सद्य त्यही समय क्षिपति बाहिर धकेलिन्छ अवचितम अधोमुख भएर प्रसुत्यै जन्मनका लागि सुतिमारुत वर्षकालको वायु। अनुवाद भगवान कपिलदेव अगाडि भन्नुहुन्छ 10 महिने गर्भस्थ बालकमा पनि यी आकांक्षा हुन्छन् तर यस प्रकार भगवानको स्तुतिगान गर्दा गर्दै प्रसुतिकालको वायुले उसलाई उदोमुख गराएर जन्म नसक्ने गरी बाहिरतिर धकेल्दछ। तेन वसिष्ठ सहसा कृत्वा वाक्शीरातुरा निष्क्रामति कृच्छ्रेण निरुच्छ्वासो हतस्मृतिः निरुच्छ्वासो हस्तमृत्। अनुवाद तेन अनुवाद अचानक वायुद्वारा तलतिर धकेलिएर बालक बडो कठिनाइका साथ उदोमुन्टो हुँदै निसासिएर अनि तीव्र वेदनाका कारण स्मृतिविहीन भएर बाहिर निस्किन्छ। तात्पर्य कृच्छ्रेण शब्दको आशय हो बडो कठिनाइका साथ। जब बालक संकुचित मार्ग भएर बाहिर निस्किन्छ त्यहाँको भारी दबावका कारण श्वास प्रश्वासमा पूर्ण रूपले अवरुद्ध हुन पुग्दछ र पीडाको कारण बालकले आफ्नो स्मृति गुमाउँदछ। कहिलेकाहीँ कष्ट कति तीव्र हुन्छ भने मृत अथवा मृतप्राय अवस्थामा बाहिर निस्किन्छ। अब मानिसले जन्मनको कष्ट कस्तो होला भनेर कल्पना गर्न सक्दछ। बालक गर्भभित्रको त्यस्तो विषम परिस्थितिमा 10 महिनासम्म रहन्छ र 10 महिना अन्ततिर उसलाई जबरजस्ती बाहिर धकेलिन्छ। भगवद्गीतामा भगवानले आत्मचेतनाको विकासको गम्भीर रहेको व्यक्तिले सधैँ जन्म मृत्यु जरा एवं व्याधिका क्लेशहरूमाथि विचार पुर्याउनु पर्ने कुरा औल्याउनुहुन्छ। भौतिकवादी व्यक्ति अनेकौं किसिमले अगाडि बढिरहन सक्ला तर भौतिक जगतमा निहित यी 4 क्लेशहरूको रोकथाम गर्न भने सक्दैन। Patito bhuvyasrinmishra vishtapurivacheshtate Ruyati gati gate gyane viparitam gatim gataha। अनुवाद यस प्रकार बालक रगत तथा मलमूत्रले लतपतिँदै जमिनमा झर्दछ र मलबाट उत्पन्न किराहरू जसरी छटपटाउन थाल्दछन् उसले आफ्नो श्रेष्ठ ज्ञान गुमाउँदछ
र मायाको मोहमा परेर रुन थाल्दछ। One more. Para-cchandaṁ viduṣā puṣyamāṇo janena saha anabhipretam āpannaḥ pratyākhyātum pratyākhyātum anīśvaraḥ. अनुवाद: गर्भबाट निस्किन साथ बालकलाई त्यस्ता व्यक्तिहरूको रेखदेखमा दिइन्छ जसले उसको चाहना के छ भनेर बुझ्न सक्दैनन् र यस प्रकार ऊ त्यस्ता व्यक्तिहरूद्वारा पोषित हुन्छ। आफूलाई जे जस्ता कुराहरू दिइन्छ त्यसलाई इन्कार गर्न नसकी ऊ अवाञ्छित परिस्थितिमा फस्दछ। तात्पर्य: माताको गर्भभित्र शिशुको पोषण प्राकृतिक व्यवस्थाद्वारा सञ्चालित हुन्छ। गर्भभित्रको वातावरण त्यति रुचिकर हुँदैन तापनि शिशुको भोजनको सवाल छ त्यो प्रकृतिको नियमद्वारा समुचित ढङ्गले सम्पन्न हुन्छ। तर गर्भ बाहिर आउने बित्तिकै बालक विविध वातावरणमा फस्दछ। ऊ केही कुरा खान चाहन्छ र उसलाई अन्य कुरा दिइन्छ, किनकि कसैले पनि उसको वास्तविक माग के हो भन्ने कुरा जान्न सक्दैनन् र साथै उसले आफूलाई दिएको अनुपयुक्त वस्तुहरूलाई इन्कार पनि गर्न सक्दैन। कहिलेकाहीँ बालक आमाको स्तनपानको लागि रुन्छ, तर नर्सले पेट दुखेको कारण ऊ रोएको भन्ने ठानेर उसले तितो औषधि दिन्छन्। बालकले त्यो औषधि खान चाहदैन तैपनि उसले त्यसलाई नकार्न सक्दैन। उसलाई अत्यन्त विषम परिस्थितिमा राखिन्छ र उसको कष्ट झन्झन बढ्दै जान्छ। Om Ajnanatimidandhasya Gyananjana Shalakaya Chakshurmilitam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhistam Sthapitam Jena Bhutale Swayam Rupakada Mahyam Tadhati Shapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Jatapadakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Stavadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lolita Shri Vishakhan Vitamscha. Hey Krishna Karuna Sindho Dina Bandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Vodi Priye Vanchakol Pitarubhyascha Kripa Sindho Bhyaivacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaur Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. We've heard how a fortunate child in the womb first prays to Krishna, please let me out, but then says, no, let me stay here because Maya will catch me once I come out. यहाँ हामीले सुन्न सक्छौँ सुन्दर बालकको पेटभित्रको अवस्था। उसले त्यहाँबाट म बाहिर निस्किन चाहन्छु भनेर भगवानसँग प्रार्थना गर्दछ र त्यो असहज ठाउँमा बस्न चाहन्न भनेर भन्दछ। But he's helpless. तर ऊ असहाय हुन पुग्दछ। And the Suti Maruta, the air pushes him into birth. तर उसलाई चाहिँ भित्रबाट धक्का दिन्छ एक प्रकारको वायुले, ऊ बाहिर निस्किन पुग्छ। And he's practically suffocated on the way out. र ऊ बाहिर निस्किने अवस्थामा साँच्चै नै उसलाई एकदमै असहज भएर बाहिर निस्किन पुग्दछ। Sometimes devotees ask why, or people ask why don't we remember our previous
life. कहिलेकाहीँ भक्तहरू या अरू व्यक्तिहरूलाई पनि आफ्नो पूर्वजन्मको यस्ता कुराहरू याद हुने हुन्छ. So here an answer is given that the pain of birth is so intense that one forgets everything. यहाँ पनि बताएको छ कि जन्मकालको जुन पीडा छ अति नै कष्टदार हुने गर्दछ. Janma mrityu jara vyadhi dukkha doshanudarshana. So Krishna says in Bhagavad Gita, one should always remember, one should always be cognizant of these four miseries. कृष्णले भगवत गीतामा पनि बताउनुहुन्छ जन्म मृत्यु जरा व्याधि यो क्लेशहरूबाट बाहिर निस्किने प्रयत्न हरेक जीवले गर्नुपर्दछ. Birth, death, disease, and old age. जन्म मृत्यु जरा र व्याधि. Sometimes birth is made out to be such a nice thing. कहिलेकाहीँ जन्मलाई एकदमै रमाइलो खुसीको रूपमा लिने गरिन्छ. The child is all comfortable in the womb and then he comes out. बच्चाले चाहिँ पेटमा एकदम सुरक्षित छ भन्ने सोचिन्छ. But no, from Bhagavatam he's suffering like anything. तर भागवतमा बताइन्छ कि उसले एकदमै पीडा प्राप्त गरिरहेको छ. Then he comes out and more suffering. जब ऊ त्यहाँबाट बाहिर निस्किन्छ उसलाई अझ झन् कष्टप्रद अवस्था पाउँछ. He can't express himself, he can't say what he wants. उसले आफूलाई के चाहेको भन्न पनि सक्दैन र कसैलाई के कुरा बताउन पनि सक्दैन. He wants milk, but the nurse thinks that he's got a stomach ache, so she gives him neem juice. कहिलेकाहीँ बच्चाले चाहिँ दुध पान गर्ने इच्छा गरेको हुन्छ तर नर्सले चाहिँ विभिन्न यसको तितो निमको जस्तो औषधिहरू दिइरहेको हुन्छ. So these miseries are there. यी क्लेशहरू त्यहाँ रहन्छन्. He may have been a college professor. उसलाई विभिन्न प्रकारको यस्तो चापहरू परिरहन्छ. But now he's a ignorant child smeared with blood and stool like a worm. र यो जुन बालक हुन्छ अज्ञातमा हुन्छ त्यो बालकलाई चाहिँ विभिन्न प्रकारका किराहरू र कष्टप्रदक चिजहरूले उसलाई दुःख दिइरहेको हुन्छ. His knowledge is lost. उसको ज्ञान सबै नष्ट भएको हुन्छ. So one should always be aware of these problems. त्यसैले हरेक व्यक्तिले यी समस्याहरूको बारेमा जागरुक हुनु जरुरी छ. These are the real problems of material existence. यी भौतिक अस्तित्वका सबैभन्दा मुख्य समस्याहरू नै यिनै हुन्. Not where is money, this, that, but these are the four great problems. कहिलेकाहीँ हामी पैसा यो त्यो कहाँ छ भन्ने खोज्छौँ तर वास्तविक यी चारवटा समस्या हाम्रो जीवनमा छन्. And they can only be solved by Krishna consciousness. यी कुराहरूको समाधान केवल कृष्ण भावनाबाट मात्रै गर्न सकिन्छ. Any questions? हजुर के जिज्ञासा छ? Generally we listen about body and soul many times, but in practical life we think ourselves as body, but we don't feel that we are soul. What is the cause that we are feeling so? Because we're connected to this body. किनकि हामी यो शरीरसँग सम्बन्धित भएका कारण. And this tendency to identify with the body is very strong. र आफूले आफूलाई शरीरसँग आफ्नो अस्तित्व पहिचान देखाउने हाम्रो धेरै जड समस्या छ. प्रभुपादजीले पनि बताउनुहुन्छ यो अहिलेको हाम्रो स्थिति भनेको आत्मा र यो जड वस्तुहरूको कम्बिनेसन जोड हो. त्यसैले हामीले यी जड वस्तुहरूसँग आफूलाई तुलना गर्ने गर्छौँ. मान्छे कहिलेकाहीँ कारमा गइरहेको हुन्छ भने उसले कारसँग आफूलाई चाहिँ दाँजेर राखेको हुन्छ. कसैले कारमा कतिको दिन छोयो भने तिमीले मलाई हान्यौ भन्छ. Requires serious attention to come above the bodily pleasure. त्यसैले शारीरिक अवस्थाबाट माथि आउनलाई उसको योभन्दा दृढ संकल्प चाहिन्छ. Also, sex increases identification with the body. र शरीरको यो जुन काम आवश्यकता हुन्छ यो पनि बढ्दै गएको हुन्छ. Therefore, in
three ashrams, sex is prohibited. त्यसैले यी तीनवटा आश्रमहरूमा यो काम भावको बन्देज लगाइएको छ. At the mature stage, the grahastha has to give up sex life. त्यसैले स्थूल रूपमा यो भौतिक जीवनमा हामीले यो कुरालाई चाहिँ हामी बन्द गराउन खोज्छौँ. And accept the vanaprastha. त्यसपछि हामी वानप्रस्थ अवस्था स्वीकार गर्न चाहन्छौँ. To get free from this bodily identification. त्यसैले यो शारीरिक स्थितिबाट माथि उठ्नको निम्ति यो सम्पूर्ण प्रयास हो. We listen that this all the planets and everything, this creation, this comes from Mahavishnu. What? I can't hear you. This all the creation that came from Lord Mahavishnu. So we listen that after all the annihilation, everything this material world that goes to Mahavishnu. So we are not convinced that in our feelings that we think that how this much big creation this goes to Mahavishnu and again all disappears. I am not convinced. What is the problem? I said, how this happens? By intelligence. बुद्धि प्रयोग गरेर. Everything, my father has died, his father, his father, his father. How will I not die? उसको बुवा बुवाको बुवा बुवा यो सबै सोच्दै गरेपछि म मर्दैन भन्ने सोच्नुहुन्छ. I've lost this, I've lost that. Why will I not lose everything? मैले यो हराएँ त्यो सबै कुरा गुमाउँदै गुमाएँ यो पनि किन हुँदैन भन्ने सोच्नुपर्छ. One has to hear from Shastra again and again. हरेकले यो पुनः पुनः यो शास्त्रबाट श्रवण गर्नुपर्दछ. And one should reflect on these things. अनि सबै कुरा बिस्तारै छोड्न सक्नुपर्छ. जोडले Maharaj is asking question that in the womb of mother the child remembers to Paramatma and he prays that after coming out I will pray for you, I will do devotion, but after coming out how does that child forget, because in his heart there is Paramatma, so where the forgetfulness comes? First thing is, not every child prays this way. पहिलो कुरा कि हरेक सबै बच्चाले यो प्रार्थना गर्छ भन्ने छैन. A fortunate child. एकदमै भाग्यशाली जीवले मात्रै. That's mentioned in the text. यो कुरा चाहिँ यहाँ पनि बताइएको छ. But otherwise, mata smritir jnanam apohanam cha. It's Krishna's arrangement that at the time of birth one forgets. यो कृष्णको इच्छा हो कि उसलाई चाहिँ जन्मकालमा यो कुरा सम्झाउने कि बिर्साउने भनेर. Krishna could remind everyone, but he doesn't. कृष्णले सबैलाई सम्झाउन सक्नुहुन्छ तर उहाँले गर्नुहुन्न. But in the Bhagavad Gita, one automatically becomes attracted if he performed previous service. Then automatically, Purvadehikam, he remembers his previous birth, and again picks it up. उसले पूर्वजन्मको बारेमा सम्झिन स्मरण गर्न पनि सक्छ उसले स्वाभाविक रूपमा, र त्यो उसको चेतनाको आधारमा निर्भर रहन्छ. Tatratam buddhi sangyogam labhate purvadehikam. Purvabhyasena tenaiva vriyate yavashopisa.
So automatically, someone who's performed devotional service in his previous life becomes attractive. स्वाभाविक रूपमा उसले पूर्वजन्ममा यी भक्तिमय क्रियाकलाप गरेको छ भने ऊ स्वतः नै आकर्षित हुन पुग्दछ. That's Krishna's arrangement. यो कृष्णको सम्पूर्ण व्यवस्था हो. The child may not remember that I was in the womb, I prayed this way, but Krishna reminds him that you performed devotional service. This is attractive to you. यदि उसले त्यो गर्भको अवस्थामा उसले स्मरण गरोस् या नगरोस्, तर कृष्णले उसलाई शक्ति दिएपछि उसले भक्तिमय सेवा गरेर सम्झिन पुग्दछ. He's asking that some child's born dead. Some child born dead. Yes. Yeah. So that means according to his past karma. Yes. Some are born dead, some die after a day, some after a week, some after a year, some after 20 years. कोही जन्मिने बित्तिकै मरेर आएका हुन्छन्, कोही जन्मेको केही दिनमा मर्छन्, कोही केही महिनापछि, कोही केही वर्षपछि, कोही लामो समयपछि मर्ने गर्छन्. According to karma. उसको कर्मको आधारमा नै हो सबै. That karma's all that trouble in the womb, and then you're born dead. त्यो उसले गर्भमै सबै पीडाहरू भोगिसकेको हुन्छ र मृत अवस्थामा बाहिर निस्किन्छ. Due to past sinful activity. त्यो पूर्वजन्मको क्रियाकलापले हुन सक्छ. Sometimes the child are killed in the womb. Sometimes the child are killed in the womb, abortion. So what will happen for this child? Will that child take another birth, or is that of karma? Now, according to karma, those who commit abortion may go through that again and again. To go into the womb and be killed, go into the womb and be killed, go into the womb and be killed. Go into the womb and die, go into the womb and die. यदि कसैको यसै गर्भपतन भइरहेको छ भने उसले पुनः पुनः त्यो गर्भमा जानुपर्छ, फेरि मर्नुपर्छ, गर्भमा गएर मर्नुपर्छ, यो प्रक्रिया चलिरहन्छ. Garbhahatya is very sinful. Garbhahatya is very sinful. यो गर्भहत्या भनेको एकदमै पापपूर्ण क्रियाकलाप हो. So that may happen. त्यसैले यो कुरा भइरहन्छ. Maharaj is asking that in performing our devotional activities, sometimes we do some offenses, sometimes we feel some kind of anxiety and difficulties in our devotional life also. So how should we take that? That is our previous karma or arrangement of Krishna. So sometimes we feel demotivated while doing these activities. How can we understand? Is it Krishna's arrangement in our devotional life also, or it's our own personal? Everything is finally Krishna's arrangement. अन्तत सबै कुरा कृष्णकै इच्छाबाट चल्ने गर्छ. But according to our own activities and desires. तर हाम्रै क्रियाकलापहरूको कारण चाहिँ यो कुराहरू पनि हुने गर्छन्. If we weren't conditioned souls, we wouldn't have this problem. यदि हामी यो शरीरमा जन्म लिएका थिएनौँ भने हामीलाई यो समस्या हुने नै थिएन. Because we turn away from Krishna to try to enjoy sense gratification. Then Maya is slapping us. हुन त हामी कृष्णबाट आयौँ यो इन्द्रियहरू तृप्ति गर्नको निम्ति, त्यसपछि मायाले हामीलाई चाहिँ धक्का हान्छ.
के बच्चाले उसको माता गर्भमा हुँदाखेरि उसले के पूर्वजन्मको बारेमा त्यो अवस्थामा पनि सम्झिन सक्छ कि सक्दैन? It's not mentioned that he remembers his previous life. यसको बारेमा बताएको त मैले थाहा पाएको छैन, But he knows that I'm going through lifetime after lifetime. तर उसलाई थाहा हुन्छ म यो कुराहरूमा छोड्दैछु, यस्तो क्रियाकलाप गर्दैछु भन्ने चाहिँ अनुभूति हुन्छ। Anyway, previous life is only one. There's millions of previous lives. जे भए पनि पूर्वजन्म भनेको एकचोटि नै एकचोटिको पूर्वजन्मको बारेमा हुन्छ, उसलाई सबै कुरा स्मरण त नहुन सक्छ। There's no particular benefit to remembering one or two previous lives. उसले त्यो गर्भ अवस्थामा पूर्वजन्मको बारेमा स्मरण गरे पनि केही फाइदा त छैन। Even now, we remember so many things about this one life, and still we don't become Krishna conscious. हुन्छ यो जीवनमा पनि हामीले आफ्ना पूर्व क्रियाकलापहरूको बारेमा धेरै कुरा जानकारी गराउन सक्छौँ, तर पनि हामीले कृष्ण भावनामय क्रियाकलापतिर अगाडि बढ्नुपर्छ। So if we were to remember a previous life, that wouldn't help. त्यसैले पूर्वजन्मको बारेमा त्यो स्मरण गरिरहनु पर्ने जस्तो छैन। We should look forward हामीले त्यसैले पूर्व होइन कि अब आउने एक दिनहरू चाहिँ हेर्नुपर्छ। and put an end to this process of birth and death. त्यसैले यो भक्तिमय क्रियाकलाप राम्रोसँग गर्ने प्रयास गर्नुपर्छ। Maharaj, nowadays government also gives permission for abortion. So how is the karma connected? Is that karma of that child only, or is that karma of that child or the karma of mother and other also connected? Everyone involved. सबैको यसमा सम्मिलित नै हुन्छन्। The child has his karma, the mother has her karma, the doctor has his karma. त्यहाँ बच्चाको कर्म हुन्छ, माताको कर्म हुन्छ, डाक्टरहरू कर्म हुन्छ। Everything is interwoven in complicated fashion. सबैले चाहिँ एकदम यो सम्मिलित रूपमा सबैको कर्म जोडिएको हुन्छ। So, yesham tvantagatam papam jananam punya karmanam te dvandvamova nirmukta bhajante mam janam. One has to come to the end of sinful activities. Antagatam papa. त्यसैले यो सम्पूर्ण पाप पूर्ण कर्महरूबाट मुक्त हुनु पर्दछ। And then one can take seriously to Krishna consciousness. त्यसैले कृष्ण भावनालाई एकदम गम्भीरताका साथ लिनु जरुरी छ। Maharaj, you met Srila Prabhupada in your early age, so you continued this Krishna consciousness till now. So will you please kindly share your realizations so that we can also be motivated and we can also continue with same? I'm sharing. There's nothing more to say. मैले सबै भनिसके, त्यस्तो भन्नुपर्ने त केही पनि छैन। Krishna consciousness is difficult, Prabhupada said, but material life is impossible. यो कृष्ण भावनामय अप्ठ्यारै छ, तर यो भौतिक जीवन छ यो असम्भव छ। That realization. त्यो नै मेरो अनुभूति हो। And now we're out of time. Thank you. अब मेरो जाने समय भयो, धन्यवाद। No. Samay shesh hai. Finished. Khatam ho gaya. बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा। हरे कृष्ण।